Beliau sempat pernah adhâbu è adâ'ân kaulâ, "Engko' sapa'a bhâi, santrè roma bânnè santrè roma, sanajjhân bânnè santrè sakalè. Mon endâ' èkabhâreng engko', èajhâk ka Pangèran, dhâddhi tenagana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èkakanca'a èkabhârengnga sampè' ka akhèrat bân engko'." Nèka dhâbuna beliau. Lah, nèka pertanda bahwa yang dibangun beliau bukan apa. Beliau tidak ingin membesarkan pondok pesantren jika pondok pesantren tidak bermanfaat kepada agama. Beliau tidak akan ingin membesarkan suatu organisasi jika organisasi itu tidak bisa membesarkan agama dalam dada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salanjhângnga odi'na abdhina sadhâjâna èatorraghina, ngabdi dâ' ka cita-citana, èsto ghun terro ollè ridhona. Salanjhângnga odi'na abdhina sadhâjâna èatorraghina, ngabdi dâ' ka cita-citana, èsto ghun terro ollè ridhona. Ridhâ'â ajunan ka abdhina, abdhina buru atè dâpa' ka tennangnga. Ngamponga niyatta ajunan, ngamponga ka sangona ajunan. Nyo'on latènè sareng astanè, abâ' ghi' budhu amponè bânnè. Ngamponga niyatta ajunan, ngamponga ka sangona ajunan. Nyo'on latènè sareng astanè, abâ' ghi' budhu amponè bânnè. Du'um sangona dâ' ka abdhina, abdhina buru atè dâpa' ka tennangnga. Pasèra polè mon ta' ajunan sè abhârengngè lebbi betta'an? Ongghu bânnya' abâ' parotangan, kaso'on ongghu dâ' ka ajunan. Pasèra polè mon ta' ajunan sè abhârengngè lebbi betta'an? Ongghu bânnya' abâ' parotangan, kaso'on ongghu dâ' ka ajunan. Bhârengngè terros abâ' abdhina, abdhina buru atè dâpa' ka tennangnga. Nètèpa abâ' bân katoronan, nyo'on terros ka sareng ajunan. Sampè' paghi' moghâ sarombongan dâ-padâ semma' dâ' ka junjungan. Nètèpa abâ' bân katoronan, nyo'on terros ka sareng ajunan. Sampè' paghi' moghâ sarombongan, dhâ-padhâ semma' dâ' ka junjungan. Pasemma'aghi abâ' abdhina, abdhina. Buru atè dâpa' katennangnga, pasemma'aghi abâ' abdhina, abdhina. Buru atè dâpa' katennangnga. Kabbhi terro èridhoana bân Allah, èngghi kabbhi kan. Terro ta' èleppasa bân Allah kan kabbhi. Terro èridhoana, terro èbimbinga, terro ta' èleppasa kabbhi. Moghâ ta' èleppasa abâ' kabbhi nèka. Ta' èleppas bân Allah. Kadhi Allah ta' ngaleppas para nabbhi-nabbhina, para rasul, para wali-walina, para auliya-auliya. Ta' èleppas bân Allah. Kaulâ tan-tarètan moghâ ta' èleppasa. Sana' poto, keluarga, kanca kabbhi. Ta' èleppas bân Allah, èbimbing terros. Bâdâ dâlem rahmat Allah kabbhi. Ollè barakana beliau, Kiai Haji Ahmad Sufyan. Barakana beliau, Kiai Haji Ahmad Sufyan. Fatihah.